D acu n teqsiṭ i bɣiɣ ad awen-d-awiɣ? Taqsiṭ n yiwen yesɛa aqjun, umbeɛd yemmut-as. Akken s yemmut uqjun-nni, iruḥ ad t-yenṭel di tmeqbert, di tmeqbert ordinaire, tmeqbert n lmumnin. Mi t-yewwi ɣer dinna, kkren-d lɣaci, nnan-as: "Ala a winnatent." Nnan-as: "Mačči d akka ara tneṭleḍ aqjun, quand même, ara tneṭleḍ aqjun di tmeqbert n lmumnin. Ur ilaq ara." Yenna-yas: "A weldi, mačči deg ufus-iw, d netta i yi-iweṣṣan, a win yemmuten ma iweṣṣa kra, ilaq ad as-neddu lebɣi." Nnan-as: "D aqjun i iweṣṣa, keččini ad d-tawiḍ." Yenna-yas: "Nekk akka i iweṣṣa-yi, ilaq ad t-neṭleɣ di tmeqbert." Nnan-as: "Ur neqbil ara." Yenna-yas: "Ma tebɣam ad nruḥ ɣer lqaḍi, ad nruḥ ɣer lqaḍi." Nnan-as: "Ad nruḥ ɣer lqaḍi, ruḥ ad cetkan ɣer lqaḍi." Imi wwḍen ɣer lqaḍi, nnan-as: "A sidi lqaḍi, ha-tt-u-ha-tt. Argaz-agi yebɣa ad aɣ-yenḍel aqjun di s-qqaren di tmeqbert n lmumnin." Yenna-yas akkin, yenna-yas: "C'est pas normal, d acu-tt akka teqsiṭ akk, ur tt-fhimeɣ ara mliḥ ayen akka yebɣa ad yexdem akka." Winna yenna-yas: "A sidi lqaḍi," yenna-yas, "ma tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ, ad k-d-ḥkuɣ." Yenna-yas: "Aqjun-akini iweṣṣa-yi uqbel ad yemmet, yenna-d ilaq ad yi-tneḍleḍ di tmeqbert n lmumnin. Kkreɣ-d d lɣaci-akini, ɛaceɣ yid-sen, xedmeɣ fell-asen, llan wid i sellkeɣ, imi d-ruḥen ad ten-akren, llan wid yuzzleɣ sellkeɣ-ten, imi ruḥen ad ten-wten." Yenna-yas: "Ɛaceɣ yid-sen am nekkini am lmumnin." Yenna-yas: "Ur xdimeɣ." Tura, yenna-yas: "Ḥatta uqjun amek?" Yenna-yas: "Ɣef wayakini ilaq ad yi-tneḍleḍ di tmeqbert n lmumnin." Yeɛweq. Mbeɛd yenna-yas: "Awah, quand même, xas akka yenna-yak-d ilaq ad tneḍleḍ, mais ur telli ara taɛerfit akka imdanen neṭṭlen iqjan deg winna." Yenna-yas: "A sidi lqaḍi, wakini icerḍ-it-id." Yenna-yas: "Yeɛni icerḍ-d yiwet n lḥaǧa, lameɛna ur zmireɣ ara ad k-tt-id-iniɣ akka ɛinani, ma tebɣiḍ ad k-tt-id-iniɣ ɣer umeẓẓuɣ." Yenna-yas: "Qerreb-d, qerreb-d ar dakini." Yenna-yas, dɣa yefka-yas ameẓẓuɣ-is, yenna-yas: "A sidi lqaḍi, aqjun-akini d aydi." Yenna-yas: "D aydi, c'est-à-dire d aqjun de race, yesɛa idrimen, yesɛa le compte, yesɛa kullec, iweṣṣa-yi même, yenna-d, yenna-yi, lqaḍi-agi yesɛa akka d lɛali-t, iɛeddel gar lɛebad, ilaq wid netta ad s-tefkeḍ ay d wid idrimen, asmi ara mmteɣ ad sen-tefkeḍ d lweɛda sɣur-i." Yenna-yas: "Tura fehmeɣ." Yenna-yas: "Ad d-tiniḍ akka d aydi." Yenna-yas: "Anef-as tura, anef-as tura, ad as-tura." Dɣa iḍewwer-d lqaḍi-nni ɣer lɣaci, yenna-yas: "Ay aytma, a lɣaci," yenna-yas, "finalement, ayen akka i d-yenna s ssetra, yeɛni, ur yebɣi ara ad d-ifḍeḥ timsal, lewṣaya-agi yexdem uqjun-agi, et cetera." Yenna-yas: "Yesɛa lḥeqq, axaṭer netta déjà mačči d aqjun, d aydi. D aydi, ma tfehmem, aydi mačči am uqjun." Yenna-yas: "Ɣef wayakini, maɛlic ad tneḍlem gar-awen i tmeqbert n lmumnin." Donc, ha-tt-a teqsiṭ n uqjun, n uqjun aydi, aydi. Voilà, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. J'espère teɛǧeb-awen. Ma ur teɛǧib ara, Allah ɣaleb. Nekk teɛǧeb-iyi. Voilà.